Mandizibulisele kuwembukeli ndikwamkele kwiNews Extra wale veki. Igama ndinguNosiphiwo Mamase. Singalibazisanga Masigawulisi warhuqa. Umbutho wamaSomali eGqeberha uthi awunaxhala ngento eza kwenzeka ngomhla wama-30 kule nyanga. Lo mbutho uthi isizathu sokuba bangabi naxhala kungokuba lo mmiselo walo mhla awuphumi kurhulumente. Umlawuli wombutho wamaSomali eMzantsi Afrika nozinze Gqeberha uDino Jili noSelengumiweli nanjengoko wagqiba izifundo zakhe zebanga lokugqibela kweli ngeminyaka yo-early 2000 ze wafumana imfundo enomsila kwezoshishino kwiYunivesithi yaseGqeberha uthi abantu belizwe lakhe abakaqalisi ukwenza amalungiselelo okuhamba ngokuba bakweli ngokusemthethweni. Uthi bakugxothwa ngurhulumente kuphela. No, we never had, because this question, a lot of people ask the same question, but I always tell them we are under the protection of the government, and the government hasn't stated yet the foreigners or the Somalis or the Ethiopians must leave the countries. It's only illegal foreigners, and they're dealing with that illegal foreigners, so we leave that for the government. 30th of June is close and we're all waiting. I'm not scared because I'm legally in the country, and not only me, it's a lot, thousands of people are legal in the country. Ujile uthi abantu bakweli mabayeke ukukholelwa kuba bona bathengisi bangaphandle bafaka ityhefu ekutyeni abakuthengisayo. Uthi ayingabo abavelisa oku kutya bakuthengisayo. The people need to know one thing: we don't manufacture anything. We buy everything from the wholesalers, and the wholesalers belong to South Africans. We don't make our own thing. We need the customers, and the customer need us. We can't be putting poisons and we expect to make business, and we expect to live the area, to live in the area. So this is a clearly politically, and it is a lies. And things like that is happening sometime, and we know where it's coming from. There's individual people are trying to confuse the people, and this is clearly lies. There is no evidence. There is nothing like they have a proof, and we will never do something like that. As Muslim also, we're not allowed to sell any expiry or anything that got contaminated. Uthi ngenxa yezi zityholo abanye abemi baseSomalia sele beziva bengakhuselekanga. We can't be putting poisons and we expect to make business, and we expect to live the area, to live in the area. Ekuqaleni kwale nyanga abahlali baseMotherwell kumakhasi onxibelelwano bebetyhola ngelithi kukho imoto enikezela ngezimuncumuncu abarhanela ukuba zityhefiwe. Molweni bazali, ndathemba ndirayithi emva kwale mini nam ndirayithi. Yenzeke apha eMotherwell ke le nto apha e-9 ayikho kude, please nijonge abantwana. Ayenzekanga kude, apha e-9 apho ndihlala khona mna. Molweni bahlali, molweni bantwana benkosi. Nyhani kuba mna phango 8:30 bendinyuka ndisuka apha ndiya kwaSpa, ndihamba kanye apha ezantsi apha eNjakazi, uyabona. Ndibagibisele ngezo switi mna besandinika, ndabathuka. Qha ndabathuka ngale ndlela le yobukrwada, ndabathuka njengoba ndikwesi simo endikuso. Ndabaqalekisa, ndabazigibisa lapho kwaphaa kube emotweni, ezo chips ezishiyeke phantsi ndazinyathela bejongile. Nangona bebesitsho, amapolisa athi akukhange kufakwe tu kuwo ingxelo enjalo, yaye abongoza abahlali ukuba bayeke ukunwenisa iindaba ezingaqinisekiswanga. The South African Police Service cannot confirm any incidents of information received or a suspicious black vehicle driving around in the NU9 or other areas of Motherwell in the past week or the weekend. We, however, wish to caution our public not to spread false information in relation to foreign nationals involved in handing out poisoned foods. We will treat all information with the necessary attention and investigation, but need to add that spreading false or fake news could have negative consequences in terms of the law to persons spreading such fake news. Nangona sele kushiyeke iintsuku ezili-11 phambi kokuba ibe ngumhla wokugqibela kule nyanga, iSomalia lelinye lamazwe afana neKenya angakathathi inxaxheba ekukhupheni izithuthi zokugodusa abemi bala mazwe. Kwiindaba ze-MPK TV, ndinguzandile Bhokhwana eGqeberha.
Isikolo samabanga aphansi ifuna ulwazi eMdantsane sibambe intlanganiso nesebe lezemfundo malunga nokungathuthwa kwabanye abafundi besisikolo abahlala kwingingqi ezikude ngomgama ongaphaya kweekhilomitha ezintlanu. Esi sikolo sithi sifuna isebe lezemfundo lize nesisombululo ngokukhawuleza. Ikomiti yolawulo yesikolo ifuna ulwazi eMdantsane igqibe kwelokuba ifune intlanganiso phakathi kwayo isebe lezemfundo kunye nelezithuthi ukuba kusonjululwe ingxaki yokungathathwa kwabanye abantwana kwesi sikolo isithuba esingaphaya konyaka. Inqununu yesi sikolo samabanga aphantsi uNozikebi Mcilongo uthi le meko yenza kube nzima nokuba abantwana bazilolongele imidlalo ngokuba kufuneka bahambe umgama omde. Bakwazi ukufumana ixesha eli-enough lokujima, phofu ke kuloo mabala ke singena kuyo yonke loo nto le abakwazi ukufumana ithuba elililo bakaloku uthi usabhizi ujimisa aba bantwana libe ixesha lokokubana funeka bephumile bahambe kuba kaloku soyikisela icrime endleleni abazawuthi badibane nayo. Igosa lesebe lezemfundo uMbulelo Mphuphu obezokusabela kule ntlanganiso uthi zivakele izikhalazo zesi sikolo. Uthi ukusombulula le ngxaki baza kusebenzisana nesebe lezothutho. Siye siyenze ke izincomelo kumotiveyithwe for ukuthi mabathathwe aba bantwana nangona bengawumithi umyinge. Kuyenziwe loo nto nakwesi sikolo nguprincipal, kodwa ilishwa lelokuba akabikho mpendulo ke kweso sicelo. Kweli thuba ke thina ke silisebe lezemfundo njengoba silindile sifumene siyalandela ku-Department of Transport uba ibe ezi approvals abantwana bazawuthuthwa nini. Isithethi sesebe lezothutho kweli phondo uNathi Bhinqose uthi bona kwelabo icala balinde ukuva kwisebe lezemfundo. Luxanduva logxabethu ke phaya kwa-education nengabo ababaziyo abantwana kunye nezikolo ukuba baze kuthi basazise ukuba kukho abantwana bongezelelekileyo abadinga iScholar Transport. Ayithethi ke loo nto ukuba ngabana baza kusifumana iScholar Transport automatically, njengoko sisazi sonke ukuba imfuno yeScholar Transport iyasogqitha isakhono sethu sokukwazi ukunikezela ngaso iScholar Transport. Inqununu yesi sikolo ithi ifuna le ngxaki isonjululwe ngokukhawuleza ngokuba iqela lebhola yomnyazi lesi sikolo liza kuyomela iMpuma Kapa eMpumalanga ngoku alikwazi kuzilolonga ngenxa yale meko. Ngokokutsho kwesebe lezemfundo, bebonke abantwana abadinga ukuthuthwa kwesi sikolo bangama-238. Kwiindaba ze-NPK TV, ndinguNandipha Mestile, eMdantsane. Ukanti ngelo nqaku umbukeli makhe sithi gxada evenkileni. Manibuyeni kwamkele kwakhona kwezi ndaba. I-DA ikhuthaze ulutsha lakuGompo ukuba lithathe inxaxheba kunyulo. Lo mbutho uthi ulutsha kufuneka lusebenzise amandla alo ekukhetheni urhulumente elifuna alawule. Community members gathered in Alphindale Cranberry Primary School in Gugompo to commemorate Youth Day through sport and community engagement. The event brought together residents, party leaders and youth activists to witness young players who were given medals after a soccer match between Ward 1 and 10 soccer teams. With local government elections 5 months away, DA leader in the Eastern Cape, Andrew Whitfield, says it's important for youth to use the power of the ballot box. And the message we sent today was that the youth of 1976 had to physically fight for freedom. People lost their lives so that young people today can fight and continue to fight for their freedom through the ballot box. And I think it's a very important message
that young people mustn't take for granted their democratic right and responsibility to vote so that they can take ownership of a better future. We as public representatives, as politicians, need to respect that as well. Because the democratic dividend is only paid when public representatives are honest, hardworking, deliver good governance, get our towns and cities working, so that we validate democracy. 23-year-old Sharika Miles and 19-year-old Tunisia Arons say the youth of today should be united and fight for what is right, and also stand together in fighting social ills they are facing. Us as youth, we should be fighting crime, better education, better community services, because most of our countries, they are damaged, not only by the Nigerians, as they said, all kind of nations that you find outside selling drugs, not only the Nigerians. I think we should fight for a better future since our parents never had the privilege. Our kids are living in environments where they can't go to school because of sewage pipes bursted. There aren't proper sanitation in schools. Kids are getting sick. Clinics aren't being, equipped with the things that we need for our basic health. The event also comes ahead of the Buffalo City Ward 1 and Ward 10 by-elections scheduled for tomorrow. Andrew Whitfield says this is an opportunity to engage communities and encourage residents to participate in the democratic process. For MPK TV News, I'm Nandipha Mestile, Kugombo. Abahlali base-NU12 eMotherwell bagxeka umasipala wase-Nelson Mandela Bay ngokusilela ukubakhela izindlu. Aba bahlali bathi iminyaka emibini benyamezele ukuhlala kumabhangalo angekho mgangathweni emva kokufudukiselwa kwabo kule ndawo ngumasipala. Aba bahlali bathi bafika kula mabhangalo ase-NU12 eMotherwell ngonyaka ka-2024 besuka kwiindawo ezohlukeneyo zalo masipala beziswe ngumasipala nowabathembisa ngokubakhela izindlu, kodwa kungoku nje akukabikho neziseko ezibonakalisa ukuba kuza kwakhiwa. Uninzi lwabantu abahlala kula mabhangalo ngabantu abasele bekhulile kunye nabo baphila nenkubazeko. Bathi baphila nzima kula mabhangalo. Into yokuqala endisinganazo zii-toilets. Besicinga thina ngoku besithathwa kwezi ndawo besivela kuzo. Besicima sizobekwa apha kwindawo enento yonke, so ii-toilets asinazo and siyasokola thina bantu abahamba nge-wheelchairs. And ndiyakulwa nezigulo zininzi neentliziyo zikwalapha. Indawo endihlala kuyo ayifanelekanga into yoba mna ndingahlala kuyo kwimeko endikuyo nezigulo endinazo. Kuyabanda, siyanetha. La mabhangalo ubona kunzena nje apha. Izindlu ziyawa, amanzi ayangena. Ndinomntana one-autism, uphawu elihle emsindo. Sihlala kabuhlungu kakhulu apha, sikwazi kwawuthini amanzi, kuphune sikhwaza abantu for ukha amanzi. Yonke into akho nto irayithi, asinazitoilet, asinantoni. Unobona phambi kwendlu yam kuyilindle nje elingakho rayithi, elingakho safe, elingaluthandiyo nam. So andiphili rayithi tu at all, worse xa kukunetha. Apha endlini bunojonga phaa phambi kwendlu, apha emva kwendlu. Kugcwele liphepha kuba ndizithuma kalapha eyadini kuba akho ndawo apho ndizawuya khona. Ndinelo ngxaki, itepu ikude kunzima ukukha amanzi, abasiboni mntu, funeke siphathane ngeli bhakethi ngento encinci nje yebhakethi. Kwiveki ephelileyo kunethe imvula, kwimvula enethileyo ubonakala utata uShaphu ngutata lowo ongaboniyo ethatha ipheyile echopha ecamkwendlu. Ndava kabuhlungu ngoba kaloku ngoku isidima sakhe asisabonakala indawo, yena akabona utata but yena uchophile akakwazi uzinceda endlini ngoba kukho umuntu okhoyo endlini. Office loo nto ayikho right. Aba bahlali bathi kudala bekhalaza kumasipala kodwa kungabikho ntshukumo. Noko ngoku kwanele human settlement makakazame enye indlela. Akuncedi into, akho mntu ungayazi ingxaki yethu thina nezi title deeds sinazo, and sithi aba bantu bathatha izindlu zethu eKuwait bona umbuzo uthi nationally wena uyakwazi uthatha umuntu ongakhange apply for indlu
abe yi-owner yalaa kodwa zange aplaye ithathwe iye yakho ne-title deed eKapa mna ndikwazi ufumana ndlu kwathiwa nendlu Eastern Cape. Inye into esiyifunayo kungoku nje isengathi kum ngesakhelwa masakhwele sibe nezindlu zethu. Into yokubekwa ngu-human settlement kule ndawo ingenayo ne-ramp for umuntu okhubazekileyo into yokuba ahambe nge-wheelchair ayongena ngendlela efanelekileyo noba kuse-toilet nasendlini. Noko ithi ingathi yenziwe ngabantu abangakwaziyo ucinga okanye abangenalo uvelwano nabantu abakule meko sikuyo. Noko ndimdala ndingaka nje into yokuba makube ndiphoswa ngapha nangapha kungekho nto ndazi abazukulwana bam bazawuthi utamkhulu ebehleli phi. Uceba wakule wadi yakwa-54 uLunga Minyayo uthi kungoku nje usebenzisana nesebe lokuhlaliswa koluntu khona ukuze bafumane iinkonzo ababahlali. Kwiindaba zeMpuma Kapa TV, ndinguSandile Ntshoni, eMotherwell, Gqeberha. Makhe siphinde sithume umntana evenkileni. Ndiyakwamkela kwakhona mbukeli. Kwezemidlalo, umasipala iNelson Mandela Bay ulungiselela ukusingatha umdyarho weSpa Women's Challenge. Lo msitho womgama wekilomitha ezili-10 kunye nezinhlanu uza kusingathwa kwilwandle iPolok eGqeberha ngomhla wama-26 kweyoMsintsi. Abaqeqeshi kunye neembaleki baphume ngobuninzi babo kuzomamela kubhengezwa ngokusesikweni kumdyarho we-Women's Spa Challenge eHumbrel eGqeberha. Ilungu lekomiti kwicandelo zemidlalo ubugcisa kunye nenkcubeko uSinebhongo Khwatsha uthi bengumasipala bayayivuyela lo mdyarho. We are glad as a municipality to say that we have entered into partnership in assisting or sponsoring the event itself. Through EPA. EPA has been opening doors for us in terms of expanding our partnerships as the municipality to the mandates, actually partnerships that speaks to the mandate that we have as councillors, because this race is promoting Abafaz. It's all about us, Amabinga, and even the slogan of this year is saying celebrate her. So it's important that we be part of these social cohesion programs that are taking place in the city. And siyabulela again to the athletics EPA that has given us this opportunity and brought it to the city. We are glad to be part of it as it goes forward. It's been existing for years. We were never partnership with it. But ngoku singenile kwi-partnership, and we are glad as a municipality to say that we are going to build this relationship going further. Umongameli wombutho weembaleki eMpuma Kapa uthi lo msitho ubaluleke ngokuba ukhuthaza umanyano kubantu basetyhini. For us as a province, it means a lot. EPA is a brand, and then being associated with a brand like SPA means a lot to us. It also confirms that we are an organization that works on principles. SPA will have never associated with us if we are not doing things right. And then thing that we also appreciate with SPA is that they continue celebrating women. The theme that says celebrate her, it means a lot. It makes you think more than what a normal person will think, because women are the central figure in the community. They're the one who ensure that things are done properly. So as a province, I'm sure that we will continue respecting and work with SPA for a very, very long time. iGqeberha kwaqhubekeka nokwazakhela igama njengendawo apho kubekwa khona iirekhodi ezintsha kwimidyarho yendlela, nto leyo yenza lo mdyarho ujonge ngamehlo abomvu. Umsebenzi wethu thina in our office is to implement races. We've redesigned a new route for the race, which an elevation of 31 meters above sea level. That's the highest point. And Yonke Londole makes the race to be the fastest race on paper. It will just be a matter of time waiting for our runners that have that quality to smash the current SA records, either on categories or in open. Over and above that, technically, EP Athletics LOC is up there. We are ready to deliver another successful race. Uluntu luyakhuthaza ukuba libhalise kwangethuba ukuze lube yinxalenye lo msitho wokubhiyozela nokuxhobisa abasetyhini ngomhla wama-26 kweyoMsintsi. Kwiindaba ze-MPK TV, ndinguLinge Gcwabe eGqeberha. Siyinqwenelela impumelelo iBafana Bafana kumdlalo wayo neSouth Korea ngolwesine kwiveki elandelayo.
nibe neveki entle.